Ik bin ek fan natuerlik. Oh. Ik bin ek fan en ik bin hiel benijd hoe't se gean spyljen. Of gean dûnsjen, wat gean se dwaan? En Do moatst sizze dat se hjir net roke meie, mar se Se meie hjir net roke. Oh, Gjin foto. Je meie hjir net roke en je meie ek gjin foto's meitsje. Goejûn allegear. Wy ha hiel folle minsken ôfbeld. We ha in lijst krigen mei allegear regisseurs. Wy hienen de regisseurs fan foarich jier wer benaderje, mar dy woenen net mear of dy koenen net mear. En ja, toen kaam ien fan ús mei it idee om it sels te dwaan. Dus twa om twa ha wy 3 actors makke. Wolst dermei sizze datst fan my wolst skeide? Mei bêst, mantsje. Mar se is dyn hiele leven kapeare moatte om my te beteljen. Mar der binne mear manieren om te skeiden. Oh, poep. Oké, even oernij. Wacht mar even. Nee, no meist lizzen bliuwe. Oké. Rosie, ik ha wat foar dy om op te romjen. Ja, dat tinkt dy dubelers dit kear. Sorry, sorry, sorry. Rosie, ik ha wat foar dy om op te romjen. Ja, wêr is no? Ja, hoe no fierder? Witst wol, wêr begjinne je mei? Ja. En fan, ja, hoe moat it stik der útsjen? En dy jonges dy hawwe eins ek hiel folle betocht. Dy kamen ek mei it idee mear, dus. Ja, en dat ha wy dan fierder útwurke. En no ja, dan moatte je ek noch regisseare. En dat falt net altyd mei natuerlik, want je docht it foar it earst. En ja, hoe moat ik oanwizingen jaan? Je ha it sels wolris sjoen, want we ha sels ek wol toneel spile. Mar ja, dan ha je wolris fan, goh, ja, dit giet net sa hoe wy it graach wolle, mar hoe moatte wy dan goed oanwizingen jaan? En holle mei. Sjoch, we sitte mei famkes fan 15, 15 jier. En wy binne ek mar beide 18, dus it is klets, klets, giebel, giebel. Mar Jonges, ja, jonges. Foaral mar, dit kin hiel streng wêze. Dus ik tink altyd fan, no, lit mar wat gebeure, dat komt wol goed, want sa bin ik sels ek bêst. Mar it gong hartstikke goed. Ik bedoel, as Mar dit se lûd skriuwde, dan wie it ek stil. Ja, dus, mar dat sit gewoan yn my, dat fan in bytsje Bossy. Lerares, ja, in bytsje boas. En Durkje is dan altyd wer sa fan, ja, rêstich, komt it goed. Ja. Ja, we meitsje gewoan no jierdei. Fan hertlik en alle jierren. We jouwe bijna even tiid op 'e mûle, hè? Bijna, want it moat echt dúdlik wêze datsto mei har hast, sis mar. Sa. Fynst it moai? Ik hoopje al dat se. As je no it hiele ferhaal achterôf noch in kear besjogge, dan leaver mei in opliede regisseur of leaver sa? Mei in opgeleide regisseur, ja, dat is hiel oars. Dy wit teminsten wêr't je mei bezich binne. En dan wurdt ek in hiel oar stik en it leit ek fan wat foar regisseur je ha. Leaver sa mei help, tink ik. Ja. Ja, want it waard in hiel soad wille hân, dat wol. En we soene it folgjend jier sa wer dwaan, teminsten ik wol. Ja, ik ek. Ja. Ja. En no ja, ast der dan ien by hast dy't der in bytsje mear ferstân fan hat, dan dat is wol sa moai natuerlik. Stilte, graach, stilte. We want to thank you. We appreciate this very, very much. We want to thank our parents, our makeup and dress ladies, our fans. We want to thank God. And we want world peace. And we love you all. God!